akin natin tuto sa katwa. Kwento pa ka, ihuli katwalyo. Kwento rao sa hunche sa tinis, bakit katol naman ihuli sa katwa. Laos ka pa, nakulit sa bilang. Laos ka pa, nakutira okay. Aras tigla, Israel al kanon. Aras mabis mapabrigadero ni Jesus. Ranal kutan, tokaherap tigla. Kera putu, dikijik ramante. Sa TikTok wa, dikiratin ni Diyos. Mahusan na kunis, iteharin sa komunin. Laos ka pa, takot si Chabila. Laos ka pa, takot si Raokin. Aras tigla, Israel al kanon. Aras mabis mapabrigadero ni Jesus. Laos lokan, Dios tigli. Kisah nasa, nakamol rekate. Ali Jesus, ni Cristo likalpang. Nakalaw kontraraw sa kapag-ihuli din. Laos ka pa, takot si Chabila. Laos ka pa, takot si Raokin. Aras tigla, Israel al kanon. Aras mabis mapabrigadero ni Jesus. Utli namin, pagpilit yung kwamin. Laos lokal, nagsalit yung kaman. Despot Diyos, irulis ko kami. Laro pa man raos, dahil nagrete motir. Laos ka pa, takot si Chabila. Laos ka pa, takot si Raokin.